محبت سے بھی رشتہ توڑ لیا، اسلام سے نسبت۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وقال تعالى في آية أخرى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. رواه الترمذي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah Mojlisor tamam muazzaz membaran hazarat ólor dua loi añí aram así. Allah tabarak wa taala onorare óite tamam imandar ókkolore aram rakíballa hás gorí dua gorír, sehet afiyot imanor doulot loi rakíballa dua gorír. Allah añárar óite tamam imandar beggúnore Allah tui imanor doulot loiyóre moot foijjonto rakíyóre Allah mootor ottór modde kolima fori zait faribálla añára beggúnore toufik dan goijjón, amin. Aziya onorar samne añí uggúa ayat telawot goijjí, ze ayattó 22 farar ayat, ayat lombor óilde 58 lombor. Ar uggúa ayat telawot goijjí, ze ayattó 26 farar ayat, 18 lomboror ayat. Uggúa hadis telawot goijjí, ze hadis Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córifor modde asé. Aziya onorar samne e hotáganore boyan goríbolla házir óiyi de. Allah házir goráiye házir óiyi. Yián óilde kiyán hoilé, Islam dormor modde ek báiyore ek báiye galali gorón, ek bóinore ek bóine galali gorón, héndilla kessú morotfuain ókkol asé de, nizor bouwore nam dóri galali goré, nizor fuainzíaindóre nam dóri galali goré, éilla nizor hóora hóorire galali goré. Islam dormor modde héndilla galali gorón hosúri sára, zibáre galali goré íba hosúri no goré, hóora hóorire galali gorédde, hóora hóoriye zamair hosúri no goré. Bouwor loi guccá ói galali gorédde hóora hóorire. Héra, nauzubillah, héra sudijjí, ma sudajjí, endilla hoór. Etollá in haré hoódde? Maiyafuar maa bafore. Ziínor dara maiyafuain ókkol cóuharor uore bicí naras ói zagói, bicí perecani ói zagói. Ó mor maa bafe more bicí duk goríyore, faliyore, dhoóñr gorí, juwan goríyore tuáñr átor mazé diyé. Tuáñr zorurot fura goríbolla, tuñí aiyésse fura goríbolla. Azi hé zagar mazé mor maa bafore, mor maa bafollá dua gorá foredde, mor maa bafollá ki hoóde guná maf sabar zagar mazé mor maa bafore galali goróra, en hoiyére maiyafuain ókkol bicí cóuharor uore naras ói zagói. Te ehón Islam dormor mazé endilla galali gorón, hóora hóorire, endilla bouwaindóre, yián ki jayez ki najayez? Yiánor mutallek onorar samne añí házir óiyi. Yiánor juwab samne misisor mazé aiyér. Ó, ar uggúa hadis táki goiya, Buhári Córif jildo sánir mazé asé, Muslim Córif jildo awalor mazé asé, janab Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, "سباب المؤمن فسوق وقتاله كفر." Hóde imandar ókkolore galali gorón yián óilde fasek maincór ham. Fasek hóde zibáye hókkor rastattú niyeli zagói. Uwa maiyafua morotfuaye fasek hoó za, zibá hók rastattún, córiyotor torikattú niyeli zagói. Córiyotor torikattú niyeli hotá hoó, ham goré, íbare hoó de fasek. Etollá galali gorón, yián óilde córiyotor hódottú niyeli gilagói diya, córiyotor rastattú niyeli gilagói de. Hé hísafe Allar nobi hoódde, "Sibabul mu'mini fusuq", imandar ókkolore galali gorón, ki maiyafua, ki morotfua, ze honó imandar maiyafua morotfuare galali gorón, fusuqun, yián óilde hoódde fasiki ham, wa qitaluhu kufrun, imandar ókkolore nahók kotol gorí felon, yián óilde kufiri ham. Etóle añárar bútore diyan bicí soler. Ek lombor amma zaiyóre, ek báiye ek báiyor galali gorón, bouwore, cóhare galali gorón, hóor hóore dóri galali gorón, iín añárar bútore rati dine 24 gónta soler. Rati dine 24 gónta nizor bouwore añára duk dir, nizor bouwe añárar dóra hotá hoór, añárar bouwe duk der, endilla yó asé. Bouwore, nauzubillah, nizor cóhorore masudar fua masuda en hoódde endilla yó asé. Beadob maiyafuain eriya. Etóle hólasa añárar bútore ze diyan sefat soler, imandar imandarore galali gorón, cóhare bouwore, bouwe cóhorore, maa bafore, bái boinore galali gorón, yián añárar bútore bicí soler. Dui lombor amma de nahók kotol gorón, yián añárar bútore bicí soler, yián kufiri ham. Allah onorare kufiri hamottú basait faribálla, fasiki hamottú basait faribálla, nizor zubanore hefazot gorí solit faribálla toufik dan gorón, amin ya rabbal alamin. Nahók kotol gorattú basait faribálla añárare toufik dan gorón, amin ya rabbal alamin. Sibabul mu'mini fusuq wa qitaluhu kufrun. Uggwá imandar ar uggwá imandarore galali gorón yián óilde fasiki ham, wa qitaluhu kufrun, tarare kotol gorón yián óilde kufiri ham. Ar uggwá hádis huzure pak sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, hoódde, "Innal la'anina la yakununa shuhada wala shufa'a yawmal qiyama." Zará laánot goróiya asé, nizor bouwore, nizor maa bafore, hóora hóorire, fuaindore laánot goré de, egana gucíre, beganare laánot goré de, ziyóte dekíle ze zeçá de hóraf hotá hoóde manúic zará asé, ítara kiyamotor din cúfaric goróiya bóli ói no faribó, ítara cóhid ó ói no faribó. Ítara laánot goróiya manúic cóhid ó ói no faribó, kiyamotor din cúfaric goróiya boni no faribó, ar zonolla hoódde. Ei hísafe Allah añára onorare cóhid de cúhada boni, cóhid bonit faribálla, ar zonore cúfaric goróiya bonit faribálla, nizor zubanore hefazot gorí ar zonore laánot no goijjum, ar zonore dóro hotá no hoiyum. Allah añára beggúnore ar zonore dóro hotá hoóattu basait faribálla toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Hoóde musolman ókkolor, ki hoóde, ahlak hoilla ówa foribó hoó baró ni? Musolman ókkolor ahlak ówa foribó de, hoóde al mu'minu tayyibul lisan, hoóde imandar hoóde íba endilla ówa foribó, imandar maiyafua morotfua endilla ówa foribó, zibáye nizor zubanore pak saf raké. Al mu'minu tayyibul lisan, nizor zubanore pak saf raké. Zubanore pak saf raké mani zubane ar zonore dóro hotá no hoó. Ze imandar maiyafua morotfua ar zonore dóro hotá no hoó de, endilla ónnan dorkar morotfuaindor, imandar ókkolor zuban hoó de íba. Illa tayyibul amal, endilla imandaror takaza óilde beci beci nek amol gorón, bála amol gorón, hóraf amolottú basón, yián óilde imandar ókkolor takaza. Tin lombor mazé hafizul lisan, zubanore hefazot goríya bonon, zubanore sómoloiya bonon, yiáno imandar ókkolor zimma, imandar ókkolor takaza, imandar ókkolor ahlaki ham. Hafizun li jawarihi, nizor azai juwarire hefazot goron, nizor hátore, nizor théngore, nizor gaare hefazot goron, zare tare gaa lagai no don, zare tare no maron, zare tare no fiçon, zare tare át no laron, zare tare zuban no laron, yián hoóde imandar ókkolor sefat. Allah añí onorare ze hotá gín hoó giyé aziya, ze zuban edde hátore hefazot goille manúic íba jonnoti bonit fare, hefazot no goille jahannami bonit fare, ze zuban edde háte házar házar maincór dil báñgit fare, házar házar maincór naraz gorit fare, zuban edde háte házar házar maincór dil loit fare. Ei hísafe hás gorí Allah añárare tamam imandar maiyafuain morotfuain beggúnore nizor zubanore hefazot goríya, nizor hátore hefazot goríya, nizor gaare hefazot goríya banaiyóre, nizor háyatore haçait faribálla Allah añára beggúnore toufik dan goron. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Islam dormor mazé, juwab óilde Islam dormor mazé uggwá maiyafuaye ar uggwá morotfuare, endilla uggwá morotfuaye ar uggwá maiyafuare, endilla zamaiye bouwore, bouwe zamaire, endilla hóora hóorire galali goron Islam dormor mazé, iín óilde najayez, haram. Haram de yiánor dolil ki? Yiánor dolil óilde Kurane Pakor ayat, 22 fara 5 fistar 58 lombor ayat, Suratul Ahzabor, Allah tabarak wa taala formaiyé de, والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات Ó manúic, ze maincé imandar maiya morotfuain edde maiyafuain ókkolóre يؤذون, tokolif de. Tokolif dui kisím, mariyóre tokolif diya, zubane dóro hotá hoi, galali gorí tokolif diya, noóiya elzam lagaiyóre tokolif diya, ín beggún ere bútore golai asé. بغير ما اكتسبوا, zibáre ze imandar maiyafua morotfuare tokolif der, híbaye ham yían nógoré. Tokolif diya foredde yíanor mustehek no, tokolif diya foredde endilla hosúri nógoré. Hóra hórir nam dóri galali gorá foredde, endilla gorí maiyafuaye hosúri nógoré. Lou forodan goijjé de óile tuñí maiyafuaré na borborait faribá, maiyafuaré na cíkka dit faribá, taalim dit faribá, adob cíkka di faribá. Tuñí híbaré íbar maa baforé galali gorit faribá né? Allah hoódde, فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. فقد احتملوا بهتان, ze niki endilla imandar maiyafuain morotfuain ókkolóre tokolif diyé, galali goríyóre tokolif diyé, maiyafuar maa baforé galali gorér, maa bafe de no fúner, maa baf daror górot. Nizor bouwe fúniyóre, nizor bouwor dilor modde perecani aiccé. Maiyafuaye nógoré endilla ekkán ham goijjé hoiyóre zubane elzam lagaiyé. Bouwe nógoré de ham ekkán elzam lagaiyé cóhare. Tui hoilé fóran loi matos, tui fóran loi hóraf, hálake hotá yíanottú maiyafuaye bout dure. Allah hoódde, فقد احتملوا بهتانا, óde íbaye buhtan ham goijjé, haram ham goijjé, noóiya elzam lagaiyé de endilla ekkán ham goijjé. وإثما مبينا, zahér bahér ekkán burai, zahér bahér guná goijjé en hoódde. Zahér bahér gunár ham goijjé en hoódde. Tóile húlasa ei ayatottún huzure Allah tabarak wa taala añáráre e hotágan buzáiye de, imandar maiyafuain morotfuaindóre mariyóre tokolif don, zubane galali goríyóre, galali gorí tokolif don, mailla maa baf, baf dada, dada dunon, ín Islam dormor mazé haram, najayez. Héndilla gorón yián óilde zahér bahér guná en hoódde. Tóile ayat íbar tofsir mazé aiyére Maariful Kuran jild 7 or modde, Maariful Kuran jild 7 or modde, sofá nombor 229 or modde lekédde, hóde uggúa imandar maiyafua morotfua hosúri nógoré íbaye, galali fúna foredde endilla hosúri nógoré, yárfore yó galali gorédde óile Islam dormor modde yián najayez, yián haram. Tóile aiyó hás gorí, ze manúic ókkole biya gorí baade ziyáne tiyanor modde hór horíre dúni fele, hór horíre galali goré, hañla hañli endilla galali gorí fele sún gasún, hoijja bazai de bou loiyóre gorédde galali uitarare. Tóile yián óilde Islam dormor modde najayez, Islam dormor modde haram. Allah añára beggúnoré, añára sabá tamam morotfuain ókkolóre galali goráttun basit faribálla, nizor boubaindóre, nizor fuzzíaindóre, hóra hóriré, dustó ókkolóre galali goráttun basit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ar beci afsusor hotá, Bangladecor modde yó dahá za, bout báiyain ókkol, beyalom báiyain ókkol, en Larkanor modde dekkílam, ene sadaron hotá hoóde, ere galali gorí hoóde, dahádde ere yó, "Hói Masud ó, tui asó no? Tui asó ya? Tor uggúa fúañijja, tottú ibá lagedde óile, ó bái, tui yó en hoó na. Ó Masud ó, tui asó na?" Hoóde ibá ki hoóde? Etolla endilla hoóde kiyá, Masud mani, híbaye tuáñr maar loi burai goró yián hoóde ya. Yiánor maána yián. Maare sudoiya tui asó na mani, te tuáñr maar loi burai gorí ya tui yián hoóde ya. Etolla iín añára maána nobuzír, yáto galali gorón háram de yián nobuzí, ere añára zubanottú mone hoóde endilla hoói felir. Hás gorí Allah añí onoráre fottíek hotár modde zare ba tare galali gorí hotá hoó, ela nizor bouaindóre, nizor fuzzíaindóre, hóra hóri, hañla hañliaindór gaat bazé fán gorí galali gorá, zinar dara nizor bouwóttu bicí perecani aái zagói. Zindigi goró dottor modde sob somó, ó, ite no niya mor maa baforé galali goré de hoiyé at foredde óile, ibá tuáñlla zindigi goittó mone hoibó né? Mojburan gorí dile zindigi Malaysia loi giyói saippa. Zene ki nizor maa baforé galali goré, maa bafolla dua no goré, hóra hórilla dua no goré, híballa cúkuriya goillé ki goríbo, dua goillé ki goríbo? Ei hísabe hás gorí Allah tabarak wa taala añí onoráre nizor hóra hórire maa bafor zagat rakíyore, maa baforé zeilla añára galali no gorír, hóra hórire galali no gorí, maa bafolla zeilla dua gorír, sódka zakat gorír, hóra hórilla zeilla sódka zakat gorí, Eilla nizor bouwor dil loit faribálla, nizor fuainor dil loit faribálla, egana gucír dil loit faribálla, fuañijja ókkolor dil loit faribálla, Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin. قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا، سنت سے بھی رشتہ